Иннӕ хабӕрттӕм. Ног ахуырадон азы республикӕйы скъолаты фӕзындзӕн ног медицинон ӕмӕ педагогон ахастимӕ кълӕстӕ. Битарты Вячеслав сарӕзта ӕмбырд проектон офисы архайды фӕдыл. Ӕмбырды райдиан республикӕйы сӕргълӕууӕг йе ргом аздӕхта Цӕгат Ирыстоны райрӕзты агентад кӕй сарӕзта, уыцы проектон офисимӕ баст ахсджиаг фарстатӕм. Сӕрмагондӕй йӕ архайджытӕ рахӕцыдысты дыууӕ фӕндаггонд картӕйы фарс. Сӕ иу медицинон кадртӕ, иннӕ ахуырады системӕмӕ цӕттӕгӕнӕн кадртӕ. Дыууӕ программӕйы руаджы медицинон лӕггӕдтӕ исыны хӕрзхъӕддзинад хъуамӕ фӕхуыздӕр уа. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, стӕй ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады кусджытӕ фӕнд кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы 12 раззагдӕр скъолайы сывӕллӕттӕн профилон кълӕстӕ саразын. Уым фидӕны дохтыртӕн цӕудзысты химион, биологон ахуыртӕ. Зонындзинӕдтӕ сын скъолаты ахуыргӕнджытӕй дарддӕр дӕтдзысты медицинон академи ӕмӕ медицинон колледжы минӕвӕрттӕ дӕр. Фидӕны уыцы фӕлтӕрддзинад апарахат уыдзӕн районтыл.